no tere tulemast kuulama järjekordset Be First podcast'i saadet , Henri , kuidas sina ennast tunned ? ma tunnen väga hästi ja sina , Sandra ? mina tunnen ka hästi ja ma olen väga elevil , et teie saate seda järgmist saadet kuulata , sellepärast et meil on väga Be First mentaliteediga inimene siin . jaa , meil on saatesse täna tulemas Karel Tilga ja me plaanime talt uurida väga palju huvitavaid teemasid uh . -huh. seda , et kuidas näeb välja ühe kümne võistleja päevaplaan , mida ta sööb , kuidas tal on koostöö treeneriga ja palju muud . täpselt nii ja mis värk seal USA-s elamisega on ? jah , miks , miks on USA parem kui Eesti ? mis seal tehakse teistmoodi kui siin ? ja nii , et pange käed kokku , tehke kõvasti lärmi , sellepärast et nüüd on meil saatesse tulemas ei keegi teine muu kui Karel Tilga selleks , et jõuda spordis kaugele , sul peab olema nagu suhteliselt meeletu rutiinide aluvus ja sa pead seda , sulle peab meeldima ka rutiin , et kui sulle rutiin ei meeldi , siis on väga keeruline . minu karjääri jooksul on olnud vigastusi nii palju , et mul oleks lihtsam loetleda neid kohti , kus mul ei oleks nagu vigastusi olnud , et ma arvan , et kõigepealt tuleb endalt küsida , et kas see on halb asi , et su elu suunab sind mujale . et elu võib-olla suunab sind põhjusega mujale . sportland , The First Podcast . Tere. no tere tulemast , kas tulid otse trennist või lähed otse trenni siit ? ei , ei , tegelikult ei , ei tulnud ja ei lähe ka , et äh, täna on siuke rahulikum päev mm . -hmm. sportlastele antakse ka vabu päevi , täiesti vabu päevi . ikka antakse , peab võtma vabu päevi , muidu , muidu lihtsalt mingi hetk nagu aju jookseb , jookseb kokku , et on vaja puhata kas antakse või võtad , et kas pigem on see , et treener ütleb , et Karel , puhka või et sa ütled , et kuule , ma tunnen , et täna on siuke päev , et ma tõmban hinge . ma arvan , et äh, varem oli mul alati nii , et mulle pidi andma ja ega ma alati ei kuulanud ka , aga nüüd ma arvan , et ma olen piisavalt vana ja tark , et ma tean , et peab võtma lihtsalt neid puhkepäevi . hästi okei okay, , ma võtan siit sõnasabast kinni ja tegelikult alustan meie saatega . me alati alustame oma saadet siis esimeste mänguga , kus me , meie alustame lauset , sina lõpetad selle ja me räägime sinu esimestest mm -hmm. . kontrollima ei lähe . täpselt nii , nagu mäletad , niimoodi võid vastata mm . -hmm. nii , esimesed tossud . esimesed tossud , mida mina mäletan , olid äh, mingisugused äh, Adidase tossud mind krõpsudega ja ma mäletan ka seda , et äh, kuna ma selle ajal kasvasin niimoodi , et mul nagu jalg kasvas kolm numbrit aastas , et siis need tossud nagu katki ei läinud , aga mingi hetk nad ei läinud jalga ja siis me läksime poodi vanematega ja ma ostsin täpselt samad tossud , ainult kolm numbrit suuremad hmm. . ma küsin kohe siia ära , sa ütlesid Adidased tossud ja ei jäänud märkamata ka vorm su seljas , samalt brändilt . mis su lemmikbränd on ? Adidas . kus see kaamera on ? see , see <laughs> . on see olnud juba niimoodi väikses peale <laughs> ? jah , et sellega on siuke lugu , et mul on siuksed hästi lambised jalad , et ma olen siuke pikk inimene ja mm -hmm. Adidas e naelik sobib mulle jalga väga hästi , et teiste brändide naelikud lihtsalt nagu minu jalakujuga kahjuks ei sobi , et sellepärast on see Adidas , ma arvan , et nagu viimasel ajal eriti kujul olnud lemmikuks , aga ta on mulle alati meeldinud . okei okay, , et ikkagi selline praktilist laadi eelistus , et sobib sinu kehakujuga ja siis sellest lähtuvalt . ja ei , seal on praktilisust ka , aga ma arvan , et , et nagu lihtsalt meeldib ka hästi , aga siit kohe edasi minnes , esimene võistlus ? esimene võistlus , mis ma mäletan , on rahvastepallivõistlus , et see seal Valgamaal Pukas , kus ma elasin , et seal oli rahvastepallivõistlused olid ja me käisime kuskil naaberkülas mängimas ja ma arvan , et me saime teise koha , et see on esimene , mida mina mäletan . oota , rahvastepall , see oli ikka , see oli väga tegija mäng , sest mina mäletan ikkagi , mina olen Võrumaalt pärit mm -hmm. ja seal olid ikka , meil olid ikka nagu maakonnasisesed võistlused olid . pistolid Lahti, kinnised <laughs> , <laughs> Pist ma ei tea . rahvastepall oli väga tõsine sport kunagi , et kui sa olid , rahvastepallis oli see hea , siis sa olid nagu kehalise tunnis ikka kõva mees . kusjuures ma pean ütlema , et äh, mulle tundub , et see natukene on sellises äh, tagasituleku trendis , sest et ma olen aeg-ajalt äh, sotsiaalmeedias näinud , mingit sellist rahvastepalli lühividasid , et tundub , et mingid riigid või piirkonnad on enda jaoks selle uuesti avastanud . aga kui vana sa olid , kui see esimene rahvastepallivõistlus toimus ? no ma pidin olema koolis siis juba , et ma arvan , et esimene-teine klass , et seitse-kaheksa sealkandis . kas sa mäletad ka oma esimest kergejõustikuvõistlust ? jah , ma arvan , et see oli umbes sealsamas vanuses , et see oli mingid maakonna meistrivõistlused ja ma mäletan , et ma vist ei võitnud midagi , nagu ma olin igal alal mingi kuues-seitsmes , aga ma olin nagu noorem kah , et selles eas on see vanusegruppide see , et kaks aastat on üks vanusegrupp ja kui sa oled noorema aasta , siis on nagu , siis sa oled nagu teine , teised poisid on kõik nagu palju suuremad , et isegi minust olid nad suuremad , et ja et ma vist ei võitnud midagi seal . et sõltub , kellel , mis ajal see murdeiga parasjagu hakkas onju . minul see, no see kasv hakkas tulema . ja , ja see ongi see , et kas sul on sünnipäev aasta lõpus või alguses , et see mängis nagu nii suurt rolli . sa enne mainisid , et sul kasvas siin hästi lühikese ajaga jalg kolm numbrit kuidas sul see pikkuse kasvuga veel oli ? olid sul mingid aastad , kus samamoodi viskasid hästi kiiresti pikkust ? nii palju , kui mina mäletan , siis ma olen alati nagu ikka kõigist pikem olnud , kuhu iganes ma olen läinud . et kui ma vaatan mingeid lapsepõlve pilte , siis mingi hetk ma olin nagu siuke , nagu siuke natuke pontsik , natuke suurem , aga siis mm -hmm. jah mingist heast lihtsalt nagu läks kõik nagu laiusest nagu pikkusesse , et nagu hakkas järjest viskama ja siis ma olin kõige pikem igale poole , kus ma läksin . vahemärkusena siis kuulajatele-vaatajatele , et Karel on kahe meetri pikkune . kas see annab muidu eelise ka või ma vaatan , kui ma vaatan Usain Bolti , siis need , need pikad jalad vist viivad , viivad kiiremini edasi ka . ma arvan , et mõnel alal annab eelise , aga mõnel alal ta kindlasti nagu takistab ka , et nagu pikad jalad on nagu toredad ja samm on pikk , aga neid jalgu on jube raske kiiresti liigutada , et mulle endale kogu aeg tundub , et ma jooksen nii kiiresti , jalad käivad nii ruttu , aga siis ma vaatan kuskilt nagu video pealt ennast , siis on sihuke uh , tundub sihuke sörk , nagu sihuke aeg lubis pigem . aga kuidas koordinatsiooniga on ? oi , sellega on mul kehvasti <g> . <guesses> on sellel ka seost pikkusega , tunned sa seda <g> ? <Thrones> ma ei tea , aga ma tean , et minul on sellega kehvasti . et sellepärast need võib-olla need tehnilised alad on mul nagu selle pärast raskemalt tulnud ka , et ma tõesti nagu spordiväliselt ma tunnen , et ma olen nagu kobas suhteliselt . aga on mõni ala ka , kus sa tunned , et see koordinatsiooni osa segab ? no ongi näiteks teevashüpe , mis on mul nagu üks nõrgemaid alasid , seal on mm. nagu , seal on see maa ja taeva vahel nagu vaja akrobaatilisi numbreid teha , mida mina kahjuks ei suuda teha . et sellepärast on see mul nagu üks nõrgemaid alasid ka . ma küsin veel selle teivashüppe kohta , see tundub äh, mulle kõrvaltvaatajana nii keeruline ala . et . see on hirmus , on see sõna . just , hirmus mm -hmm. jah , täpselt , et äh, võib-olla sa kirjeldad mõne lausega seda protsessi , et kuidas üldse hakkab , mis vanusest hakkab see teivashüppe harjutamine ja kuidas see välja näeb selle hetkeni , kui mingi hetk sa hüppad , ma ei tea , üle kolme või üle nelja meetri näiteks . see treenimine näebki nii väl et nagu kõik paremad teevas hüppajad alustavad siis , kui nad on hästi väiksed ja põhjus on selles , et siis sul see hirmu hirmufaktor nagu ei tööta veel ajus <laughs> . et , et . aga see... hästi, hästi väike a la algklassis ? no näiteks see , kes Mondo , Mondo Duplantis mm , -hmm. teate , kes on , et uuendab maailmarekordeid järjest , et ta on hüpanud vist nelja , nelja-aastasest saati et lihtsalt nagu see , mina alustasin hästi hilja , mina alustasin seitsmeteist aastaselt teelaseppega ja siis oli minu miinuseks oli see , et ma juba õppisin kartma asju ja siis nagu see pea alaspidi tõmblemine seal nagu minu ajusse ei kahjuks ei, ei mahtunud ära ja siiamaani väga ei mahu , et et sellepärast ongi nagu , mida nooremana sa selle asja selgeks saad , siis sa nagu ei oska karta veel aga kuidas , räägi natukene sellest treeningust , kuidas on need esimesed sammud selle teivashüppe poole , et mis on need esimesed sellised juurdeviivad harjutused ja kuidas see välja näeb äh, ? alustad siis ikka nagu sirge teibaga , et lihtsalt jooksed see teivas käes ja paned selle sinna auku ja lihtsalt niimoodi nagu rahulikult jõuad matini mm -hmm. ja siis märgiline koht , mis nagu on kõige hirmsam , on see , kus sa pead teivast painutama hakkama et ma mäletan , kui ma esimest korda panin teiba paindesse , et see adrenaliin , mis sul nagu , mis sul nagu läbi käib ja käed värisevad ja see on nagu väga hirmus selles mõttes ja sealt edasi on juba see , et okei okay, , nüüd sa said selle teiba paindesse , nüüd sul on vaja nagu jalad nagu taeva poole panna ja üle mm. Lätiga minna , et need on siuksed , ma arvan , siuksed kaks nagu märgilist kohta , mis on nagu , millest on nagu raske , mida on nagu raske teha esimest korda . aga täna , kui lähed katsele , kas seal ütleme , katse alguses on pigem keskendumine siis sooritusele või pigem natuke võitlushirmuga ka ? ma arvan , et enam nagu võitlust hirmuga ei ole , sest et ma nagu tean , et kui ma omad asjad ära teen , siis nagu , siis minuga ei juhtu midagi , et see on pigem jah , see nagu keskendud hoojooksule ja oma selle hoojooksurütmile ja , ja siis ja loodad , et lihasmälu nagu teab , mida teha ka <laughs> . ja su teivase piisiklik rekord on ? neli üheksakümmend kuus . ja ambitsioon ? no viis võiks ikka ära hüpata . no , natukene või . aga järgmine esimeste küsimus . ma enne tahan siia juurde küsida , et kui kiiresti need sentimeetrid juurde tegelikult tulnud ah, on sul ? eks saad mingi , et kui sa õpidki need nagu suured asjad ära nagu painutamine ja see üle lati minemine , siis tuleb see tulemus kiiresti , aga nüüd on selline , et iga aasta , kui sa , kui ma , kui ma nagu järgmine aasta viis sentimeetrit saaks juurde , ma oleks ülirahul , et , et see , alguses on see areng suht kiire , aga nagu , nagu kõikide asjadega , et mingi hetk lihtsalt tuleb see järgmine , järgmine tulemus nii raskelt . ikkagi , ma küsin veel , see on nii , see on nii põnev ala , et aga kuidas need sentimeetrid tulevad ? selles alguses , et kas sa pead kiiremini jõudma sinna matini või sa pead lihastreeningut tegema või see on koordinatsioon või see on lihtsalt kõik , kuidas ta tervikuna siis nagu kokku töötab ? no kõige lihtsam variant , mida teevatreenerid alati ütlevad , on see , et võta suurem teevas et siis suurema teiba jaoks peab olema tugevam , kiirem , et see on nagu kõige kiirem viis , aga noh , see on nagu lihtsam öelda kui teha , et võta suurem teivas , et sa pead selle teibaga nagu matiniga jõudma . ja ma arvan , et minu puhul jah , see töötaks , minu puhul see tooks kohe tulemust , kui ma lihtsalt võtaks suurema teiba , aga näiteks kui me räägimegi Mondost , kes hüppab maailmarekordeid , siis tema puhul on mingi siuke tilluke mingi ma ei tea , kui ma paremat jalga liigutan , kolm kraadi sinnapoole , siis ma saan selle kolm senti veel kätte , et see nagu oleneb ja mis tasemel sa oled . aga kuidas sul mentaalse ettevalmistusega sul oli , et sa ütlesid , et sa alustasid seitsmeteistkümneaastaselt , siis ikkagi oli nagu päris hirmus . kuidas sa seda treenisid ? eks see tuleb korduste arvuga , tuleb enesekindlus , et mul on nagu teeb , aga selles mõttes nagu halvad kogemused ka , et ma olen kukkunud mitu korda et ma olen mõlemad küünanukid suutnud ära vigastada teibas , et vasaku ja parema , et lihtsalt mida rohkem kordusi ja ja lõpuks , kui sa saad aru , et et kui sa teed kõike ära , mis sa nagu harjutanud oled , siis tegelikult on teibashüpe võib-olla ka turvaline ala , et ma arvan , et vähemalt võib-olla ma valetan endale , aga seda ma ütlen endale aga see põhi , põhiline siuke nagu õnnetuse kukkumise mure on siis see , et mingit pidi kukud matist mööda , onju , kas siis tagasi või külje peale või ? jah , et seal teevas võib pooleks ka minna , et mul on ainult elus üks teevas on näiteks pooleks läinud ja siis ma nagu maandusin mati peale , aga mm -hmm. aga teevas hüppes võib , võib juhtuda päris palju , et seal nagu need küljetuuled ja need kõik asjad ka nagu mängivad rolli ja keeruline ala on teevas hüpe . You don't say <laughs> aga me liigume edasi esimeste mänguga . mis oli esimene kord , kui sa tundsid ebaõnnestumist ? pausi , <laughs> ma, ma, ma mõtlesin , et küsimused lähevad läbi , aga mul on meelest ära läinud . Ah, mis ma äh, , mis mul tuleb meelde , on see , et lapsena mulle ei meeldinud kaotada üldse , et ma olin sihuke mul tahtsin alati võita ja ma mäletan , et esimesed ebaõnnestumised spordiga seotud , mis mul tulevad meelde , ongi see , kui ma kehalise tunnis jäin millestki teiseks . et ma , ma isegi vahepeal nutsin ja , ja tujutsesin ja see mulle üldse ei meeldinud , kui ma teiseks jäin . oota , aga mis vanuses see oli ? no see oli ikka , kui ma olin noorem , ma arvan , ma , ma arvan et , et kuni ma olin mingi kaksteist , ehkki siis ma äkki sain üle sellest . aga , aga on see , on see alati niimoodi olnud sinu professionaalse karjääri jooksul , sest et mulle isiklikult , mina olen väga halb kaotaja , ma võin seda öelda , miks ma seda küsin , ma lihtsalt asking for a friend . et , et kuidas sa õpid seda , seda kaotamist , sest et mul on nii raske seda võtta kuidagi omaks . et nüüd ma ei tea , oli see ebaõnnestumine või see , et ma pingutasin ju nii palju ja ikka ei õnnestunud . no see on see on nagu , mida kõik ütlevad , et lihtsalt nagu pe keegi peab kaotama ka , et sa , kui ma andsin endast kõik ja ma ei olnud kõige parem , siis ma tegin endast kõik võimalikud , siis ei ole nagu , siis ei ole ju midagi , ma kontrollin neid asju , mida ma kontrollida saan , et kui keegi teine teeb paremini , siis palju õnne neile , tubli , et järgmine kord ma üritan ära teha sulle . et see pigem on sinu jaoks nagu inspireeriv , et sa võtad seda kui innustavat olukorda ? ei , ma ei olegi , ma ei ole kunagi kuri kellegi peale , kes mulle ära teeb , sest et no Nad tegid ära , nad töötavad sama kõvasti kui mina , nad samamoodi , neil oli natuke õnne , mul võib-olla ei olnud . järgmine kord uuesti , järgmine kord ma proovin ära teha . aga on ka selliseid hetki , kus sa ise tunnetad , et okei okay, , ma tegelikult ei andnud endast kõike , et ma oleks võinud , mul oli veel natuke rohkem sees . oi , kindlasti on , ma arvan , et see on sportlaste puhul tavaline , et eriti nagu viimane ala , tuhande viiesaja meetri jooks , et ükskõik , kui nagu tühjaks ennast seal jooksed ja niimoodi , et sa nagu vaev võivad üle finišijoone , siis mingi kaks minutit hiljem sa mõtled , et ah , et ma oleks saanud kolm sekki kiiremini , et ma seal tuhande kolmesaja peal seal kurvis oleks võinud pikemaid samme teha , et ma oleks saanud kiiremini , et see on vähemalt minu puhul , see on nagu väga tavaline mõte peale jooksu aga sa mainisid , et sa ei tunne halvasti , kui keegi sulle ära teeb , tervitad siis konkurentsi , onju . kas sul on keegi selline konkreetne konkurent , et keda sa endale nii-öelda benchmark'iks või , või siis pidepunktiks sead , et kellest sa tahad parem olla ? ma arvan , et kõige rohkem ma võib-olla võrdlengi ennast Eesti , Eesti poistega , et näiteks Johannes Helm , et ta , et me oleme nagu kogu aeg hästi võrdsed olnud ja mingi aeg nagu ta tegi mulle kogu aeg ära ja nüüd see EM- oli esimest korda , kus ma tegin talle ära ja ma arvan , et järgmine aasta nagu ta on meil jälle nagu siuke tihe konkurents , et ma ei , ma olen alati öelnud , et nagu maailmas kolmas või teine olla on nagu suht suva , aga Eestis ei taha teine , kolmas olla , et ma arvan , et see on see . motiveerib sind yeah. . no viimane küsimus yeah. . esimest mängu . esimene kuulsus , kelle sa armunud olid ? ma ei , ma ei tea , kas ma olin armunud , aga ma mäletan , kui ma nägin , Liis Lemsalu tegi Stari saates seda , mingi esimene voor oli , ja siis ma mõtlesin , et ta on päris kena tüdruk . aga ma ei tea , kas ma olin armunud , ma arvan , et ma ei olnud armunud . tervitame Liisi . ja Liis on Tere. ka meil siin saates külas käinud , nii et ma ei tea , kas sa oled seda saadet kuulanud . seda osa küll ei ole . no vot , vot . aga , aga üldiselt vaatad sa , jälgid sa , mis , mis , ma ei tea , Eesti muusikamaastikul toimub , paned silma peale ? ei väga, , väga-väga minimaalselt kahjuks jah , et ma no ma olen Eestis nagu suhteliselt vähe tegelikult ikkagi , et ma olen rohkem välismaal , et ma , ma arvan , et seda Eesti meediat nagu ei , ei tarbi ka nii palju , et ma olen väga mittekursis kõigega , mis toimub , kahjuks . aga spordimaastikul ? spordiga ikka , et nagu neid spordi , spordiajakirjandust ikka loed ja üritad kursis olla aga jah , nagu meelelahutus maailmast . peale kergejõustikku , mis on see spordiala , mida sulle meeldib ise jälgida , kaasa elada ? mulle tegelikult meeldivad kõik spordialad , aga näiteks disc golfi mulle meeldib vaadata , et see on see uh -huh. eestlaste haigus viimasel ajal , et minu arust disc golf on nagu üh, selles mõttes nagu sihuke hea keskmine , et seda saad teha nagu kui sa oled nagu päris sportlane ja seda saab teha niisama harrastajaid ja need , see on nagu sihuke hea , see on sihuke hea , hea keskmine ala , mida nagu kõik saavad minu arust teha kõrgel tasemel . et mm -hmm. sellepärast ma arvan , et seda on huvitav vaadata ka . hästi , aga äh, asume asja kallale , hakkame rääkima kergejõustikust , sinu karjäärist ja nii edasi . mulle nii meeldib , kui ma ise ka ütlen vahepeal seda , et lähme nüüd päris saate juurde , nagu see esimene osa ei oleks üldse olnud . jätame kuulsused sinnapaika ja räägime kergejõustikust äh, . räägi , kuidas sa j mina jõudsin kergejõustikuni , et ma käisin Puka koolis , kus oli mustmiljon nagu trenni võimalust , et seal oli , oligi nagu rahvastepall , korvpall , kergejõustik ja jalgpall ja siis ma käisin nendes kõikides , et mu treening , mu päevad nägid välja siuksed , et esmaspäeval ma tegin kooli ära , siis läksin kossutrenni , siis läksin veel tüdrukute korvpallitrenni ja siis peale seda oli vist veel mingi kolmas trenn ka ja siis teisipäeval oli samamoodi kolm trenni , et ma lihtsalt , ma arvan , ma tegin viis päeva , viis tundi päevas tegin iga päev trenni . ma korra täpsustan , seal vahepeal ütlesid , et sa läksid tüdrukute korvpallitrenni . mis sa seal tegid ? Neil ei olnud piisavalt mängeid , et see oli tavaline kõik nagu , päris paljud poisid mängisid seal ka , et väik- , väikse , väikse koha asjad , et seal ei olnud piisavalt mängeid neil mm . -hmm. see on väga huvitav , meil oli just , käis külas Lissete Tammik , kes ju kasvas üles , tema sportlaskarjäär äkki mingi viieteist , viieteist , viieteistkümnenda eluaasta , nii et erilubadega veel mm. , aga lihtsalt naiste laste jalgpall polnud nii kõva , pidin poistega mängima , see oli väga huvitav . Nagu, nagu ametlikult . ja , ja, ja okay. käisidki võistlustel turniirid kõik , kõik , et eriluba oli tal selleks , et mm. seda teha , väga põnev , minge kuulake see oli kaks osa tagasi . see on väga äge jah mm . -hmm. ja siis jah , minge , et nagu no kergejõustikuni ma jõudsin jah , nagu lõpu , lõplikult alles seitsmeteistkümnendal eluaastal , et enne seda jah , mul oli veel , mingi hetk mul oli nagu ainult jalgpall , siis need treen- , teised trennid kadusid ära ja siis ma keskendusin jalgpallile paar aastat ja siis mingi hetk mul sai nagu jalgpallist nagu , väsisin ära ja siis ma läksin korvpalli peale . ja siis korvpalli ma mängisin ka mitu aastat ja siis ma kolisin isegi nagu Tartusse Pukast , et mängida korvpalli , aga siis nagu ma ei tea , korvpall ka lihtsalt see isu või tuju kadus ära mingi hetk ja siis , ja siis jah nagu lõpuks seitsmeteist aastaselt , siis ma nagu jäin kergestiku juurde . aga mis see ala oli , mida sa alguses tegid ? ma alustasin kõrgushüppena , kõrgushüppajana ja siis tuli juurde odav ise , et siuke imelik kombo natuke , kõrgus ja, ja oda . ja siis mõtlesid , et paneme selle kaheksa veel juurde siia , mis siin ikka ? ei , mina ei tahtnud , mul treener sundis . sundis lausa ? ja , jah , ei see treener oli siis Jaan Tiitsaar ja temaga mm -hmm. on see , et kui tema grupile lähed , siis sa teed , raudpolt teed nagu mitmevõistlust mingi hetk mm . -hmm. et mina nagu , mina ja üldse , üldse ei tahtnud teha , sest et no olidki need alad , mida ma kartsin ja tuhanded viit saatma ei tahtnud joosta ja see on ju kõik raske ja siis ta põhimõtteliselt jah , nagu sundis mind , ütles , et teed ühe ja siis sellest ajast saati vist hakkas meeldima . aga kaua läks aega , et sa esimese gümnavõistluse või , võistluse maha pidasid Üh... ? nagu , et sellest ajast , kui ta hakkas sellest rääkima või ? ei , sellest ajast , kui sa kergejõustikuga hakkasid tegelema , seitsmeteist aastaselt hakkasid tegelema . samal aastal . aa , isegi ? jah , samal aastal tegin ju . ja mis tunne oli pärast esimest kümnevõistlust ? ma ei mäleta , ma, ma , mulle ei meeldinud , raske oli <laughs> . teine päev oli ilmselt selline väljakutse või ? või no, teine päev oli jah , ma arvan , et mulle ei meeldinud , ma arvan , et peale seda ma võib-olla tegelikult ei olnud veel sada protsenti nagu nõus , et see on minu tulevik , aga ma arvan , et siis ta nagu , treener sundis natuke veel ja siis ma juba sain aru , et äkki isegi meeldib . aga täna oled rahul ? täna olen rahul . no see on tore , siis hea , et treener oli järjepidev . jah , suutis motiveerida . aga kui sa mõtled selle peale , et noh , tööd on kindlasti palju tehtud ja nagu sa ütlesid , et äh, ikkagi raske oli , et kui palju sa oled pidanud pingutama selleks , et sinust saaks see tippsportlane ja võib-olla , mis on olnud need kõige suuremad takistused sul tee peal ees ? ma arvan , et nagu pingutus pingutusena , et ma ei oska mingit kindlat pingutust välja öelda , mis ma olen nagu teinud , aga ma arvan , et see rutiinitaluvus , et ma arvan , et selleks , et jõuda spordis kaugele , sul peab olema nagu suhteliselt meeletu rutiini taluvus ja sa pead seda , sulle peab meeldima ka rutiin , et kui sulle rutiin ei meeldi , siis on väga keeruline nagu spordis läbi lüüa , sest et jah, üle üleöö ei juhtu nagu spordis midagi , et ma arvan jah , et see aastatepikkune rutiinitaluvus on see , mis mind on nagu viinud nii kaugele , kui ma olen . aga kirjelda , mis see rutiin on , mis see tähendab sinu jaoks ? rutiin ongi see , et sa , uni on näiteks prioriteet ja sa sööd kindlatel aegadel ja sa nagu põhimõtteliselt minu elu käib nii , et ma panen paika nädala trennid ja siis ma panen kõik sinna ümber paika , et mitte nii , et kõik ümber ja siis panen trennid paika , et ma arvan , et jah , et seda tuleb teha nagu päris mitu aastat . palju täna treeningtoind nädalas tuleb ? ei , väga palju ei tule , ma arvan , et vähem , kui inimesed arvavad , et võib-olla sihuke kolmteist , neliteist . noh , see on vaieldav <laughs> <laughs> aga kolmteist , neliteist , võib-olla natuke räägid , kuidas see päev välja näeb , et kas sa teed pigem ühe või kaks trenni ja , ja kuidas see rütm on ja kas sa teed ka päeval seal siis mingid uinakud vahele ja ? kui ma olen nagu siukses , praegu ma olen siukses hooajalises faasis , et praegu on siuke rahulikum , aga ütleme nii , et kui mul on näiteks kaks kuud olümpiani , siis on minu päev selline , et ärkan seitse kolmkümmend söön siis üheksa või üheksa kolmkümmend lähen trenni mm , -hmm. siis äh, oleneb , oleneb , mis trennipäev on , et kui on siuke , meil on nädalas siukest nagu kaks nii-öelda tööpäeva , kus trennida nagu viis tundi . et siis nagu teen selle trenni ära . tulen koju , söön uuesti ja siis on nagu puhkemisrežiim , et nagu mitte mitte isegi füüsiliselt , aga just vaimselt , et siis nagu aju ma üritan kergestiku peale mitte enam see päev mõelda . viis tundi trenni , mis asja te teete seal ? see on jah nagu ainult kaks korda nädalas , et iga päev siukest asja ei tee , aga , aga põhimõtteliselt see on , esimesena läheme siis staadionile , tegeleme seal nagu aladega , tehnikaga ja siis äh, otse staadionilt nagu jõusaali . ja siis teed jõusaali ära . et kogu aeg ei tule viis tundi , aga , aga kõige pikemad trennid on jah , isegi viis pool olnud ja niimoodi . kas see mõte on ka siis see , et su keha harjuks sellise võistluspäeva koormusega , et kus sul on viis ala ühel päeval on ju ? seda , seda ka jaa , aga pigem ongi just selline , et sa teed nagu , kui sa teed selle ühe päevaga selle kõik raske ära , siis sul on pärast kolm päeva aega puhata , et ma, kas sa , kas sa teed nagu jaotad selle töö kolme päeva peale või sa teed selle ühe päevaga ära , et minu jaoks töötab see , et ma teen nagu , mul on jah nädalas kaks siukest suurt tööpäeva , kus ma teen nagu kaheksakümmend protsenti oma trennist ära ja siis ülejäänud nädal on siuke täidetud siukeste väiksemate trennide ja puhkusega aga kui selle tööpäeval , selle viie tunni päeval , räägi , kuidas su toitumine välja näeb eh, ? hommikul ma üritan süüa sellise hommikusöögi , et ma , kõht oleks täis , aga samas , kui ma pean selle päeva lõpus on alati lõigu jooksmine . kui ma lõiku jooksen , et siis nagu see söök nagu jääks , jääks sisse , ei tuleks välja kuskilt . ja siis eh, kindlasti peavad olema snäkid kaasas , et jah eh, , enne jõusaali mingi , mingi snäkk , et tühja kõhuga ei tee ja siis peale jõusaali , siis ma söön siukse , ma arvan , nagu et normaalse inimese siukse kahe , kahe korra nagu lõunasöögi , et siukse väga suure kuhjaga mingit . jah , korralikult . oota , aga mis sa hommikuks sööd siis äh, ? muna , söön alati muna , siis mingit puuvilja ja siis näiteks mingit moosisaia . et sellel ei ole mingit teaduslikku lähenemist , see on lihtsalt see , mis mulle meeldib <laughs> . oleks harjunud , et putru ? jah , mingi aeg ma sõin putru ka , et eks ma muudan oma seda rutiini . aga kui range sul üldse selline dieet on , kas sul treener või toitumisnõustaja annab sulle ette , et ikkagi noh , see on see päevane kalaraas ja noh , selliseid toitaineid võiks tarbida . ei , mina isiklikult ei ole nagu nii täpsuseni seda ajanud , et mina , mul on niisugune reegel , et kui nagu kaheksakümmend protsenti on tervislik , siis on tervislik , et ma arvan , et vahest , vahest võib endale lubada ikka , ikka neid muid asju ka nagu jäätis , krõps , mis iganes sa tahad , et kui sa üritad nagu sada protsenti midagi teha , ma arvan , et siis sa lähed natuke hulluks sellega , et see ei ole , see ei ole lõppkokkuvõttes väärt seda . aga müükeneb see , su dieet välja siis ütleme sihuke kolm-neli päeva enne võistlust . et kas siis on nagu selline konkreetsem raamistik , et aga kindlad asjad , mida sa oled harjunud sööma ? ei , ma ei muuda üldiselt , et ma , mul on see , et kui ma lähen närviliseks , siis mul on see , et ma söön rohkem mm -hmm. ehk siis ma üritan äh, nagu mitte rohkem süüa , et see on minu see väljakutse . mõnel inimesel on see , et kui nad lähevad närvi , siis nad just ei söö , et mul on vastupidi , siis ma hakkan rohkem sööma , et siis ma nagu pean tead , teadlikult endal nagu piiri pidama , et kui mul igav on , et ma ei läheks midagi närima põhimõtteliselt aga et ei sööks rohkem , ma saan aru siis , et sul on ikkagi mingi , ütleme kalorooliselt , kus sa nagu üle ei tohiks tarbida , et hoida siis teatud kehakaalu . no minu puhul on see , et kui ma , ma , ma , ma , ma suudan väga palju süüa , et kui ma mingi , mingi kummikommipaki lahti teen , siis ma söön ta ära . et mul siukest asja ei ole , et ma söön pool ära ja pool jääb hilisemaks . alati , sada protsenti või mitte midagi , et selles mõttes just mul on sama , lihtsalt viiet äh, , viietunnis viie trenni sellele ei eelnud . kas sa tahad veel söögikohta küsida ? väga head küsimused olid . vist on praegult söögi koha pealt selge äh, . Ah, selle nii-öelda karuproe kohta , mis see tavaliselt on ? seal on siuksed suhteliselt igavad sportlase asjad , et mingi riis ja kana ja juurikad , et see on nagu , ma arvan , sihuke seitsekümmend protsenti , mis ma söön , on riis ja kana ja juurikad , et ma <laughs> olen sihuke toitumiselt mitte väga valiv , et nagu ma suudan , mingi hetk ma suudan nagu toidu enda jaoks lihtsalt nagu kütuseks teha , et see on niisugune mm. kütus , mida ma tarbin . nii et jah , see on nagu seitse protsenti põhimõtteliselt , mis ma söön . kas sa teed ise süüa ? kui ma siin Eestis olen , siis teeb ikka ema ka vahepeal , aga , aga kui ma seal olen , siis ma teen ikka ise jah . seal , kus ? seal ehk siis USA-s või , või kus iganes mujal , kus ma maailmas parasjagu olen mm . -hmm mul , ma tahtsin tagasi minna selle juurde , kus sa rääkisid , et sul on viietunnised trennid ja pärast seda sa mitte ei puhka ainult füüsiliselt , aga sa puhkad vaimselt , et mis see tähendab sinu jaoks , mis , mis need praktikad on , mis sa teed äh, ? lihtsalt ma üritan , kui ma olen staadionil , siis ma üritan keskenduda sada protsenti nagu kergejustikule , aga kui ma ei ole staadionil , siis ma üritan nagu täiesti nulli , ma nagu ma ei , ei taha mõelda kergejustiku peale ja ma ei taha vaadata kergejõustikku ja , ja niimoodi , et ma olen leidnud , et minu jaoks see on nagu sihuke , et kui mul on nagu heas mõttes nagu suva või nagu , et nagu ma ei mõtle , kergejõustik ei ole mu elu kogu aeg ja mul on teisi asju ka , mille peale mõtlen , siis mul läheb kergejõustikus ka hästi . sest et mingi aeg ma olin kindlasti selline , et ma mõtlesin , et nii , kui ma nüüd mõtlen hästi kõvasti kergejõustiku peale , siis ma saan vist kergejõustikus nagu paremaks ka , aga ma olen aru saanud , et jah , see nagu , mida vähem ma kergejõustiku peale mõelda suudan päeva jooksul , seda parem ma kergejõustikus olen . räägi natukene seda ka , et me enne põgusalt rääkisime su treenerist ja korra käis ka su ema läbi , aga kes on su karjääri jooksul sind kõige rohkem mõjutanud ja suunanud ? ma arvan , et ongi mu vanemad , et mul vanemad on põhimõtteliselt igal võistlusel , kus ma , kus ma käin , on mul vanemad kohal olnud , kõik nagu tiitlivõistlused , nad on läbi käinud ja mul vanemad olid mul nii suured nagu fännid , et mul isa mingi aeg , kui ma veel korvpalli mängisin , täiesti tõsiselt ütles mulle , et kuule , kas ma võin su kehalise tundi tulla vaatama , ma tahan vaadata , kuidas sa kossu mängid . et ta oli nii suur fänn mul , et ma arvan , et nemad on nagu mind kõige rohkem spordi teel mõjutanud ja , ja nagu eeskujuks olnud . see on väga lahe mm . -hmm. ja see on pigem selline edasiviiv jõud olnud sinu jaoks , et sulle meeldib , kui nad on koha peal ? no eks mingi aeg ikka oli imelik ka , kui ma olin oma puberteedi eas rohkem , aga nüüd nüüd mulle väga meeldib , et nad on kohal jah . kui sa mõtled oma karjääri peale , see , mis sul , mis sa kõike teinud oled , on sul olnud mingit selliseid raskeid hetki ka , kus sa oled mõelnud , et ma nüüd ma enam ei taha , tahaks panna selle spordi kõrvale ja teha midagi muud ? ikka on olnud , et mul on jah , nagu minu karjääri jooksul on olnud vigastusi nii palju , et mul oleks lihtsam loetleda neid kohti , kus mul ei oleks nagu vigastusi olnud , et et mingi hetk , kui mul oli see küünalnuki op tehti , et siis oli nagu aastane võistluspaus , et , et see nagu kindlasti . no ta võtab nagu ikka mõtet neid loobumismõtteid , mõtet , miks ma teen seda , et nagu sa pühendad ennast nii palju millegile ja siis sa ei saa nagu , sa ei saa teha seda . et uh, neid loobumismõtteid on kindlasti olnud , aga <kõh> nagu nende paremate hetkede nimel , ma arvan , käib , käib töö kogu aeg , et kogu aeg mõtled , mis võiks olla et see , ma arvan , viib tagasi trenni . kui mul õigesti meelde jäi , siis see küünarnukk ja upp oli sul seotud teivashüppega ja selle traumaga ? ja , ja see oli teivashüppe kukkumisest jälle , jah mm -hmm. . ja räägi natuke sellest , mis siis juhtus ja kuidas see taastumine pärast välja nägi äh, ? jah , see oli Berliini EM-il ja siis soojenduse ajal libises teivas käest niimoodi , et käsi libises alla ja siis teivas nagu läks juba paindesse ära ja siis nagu kui mul käsi libises , siis ta lõi nagu sirgeks tagasi ja lõi niimoodi , hakkas vastu küüandnuki siia mm. ja siis jah äh, see side , mis siin on , see läks siis äh, pooleks . et see on siuke suhteliselt nagu keeruline vigastus taastumise poolest , et äh, nagu taastumisaeg ongi umbes aasta aega ja mm -hmm. algas siis nii , et nagu kolm päeva peale opi , siis nagu hakkad neid mingeid näppe liigutama ja niimoodi ja siis nagu iga päev järjest nagu rohkem liigutad ja mingi neli või viis kuud peale opi hakkasin mingit tennisepalli viskama viis meetrit ja niimoodi järjest nagu paned juurde iga päev natuke . ikka hästi pika vinnaga , aga tunned täna ka aeg-ajalt , et annab tunda või täna on taastumine täielik , täielik ? ei , nüüd , nüüd on , nüüd on jah , nüüd ei valuta enam . no see on tore <laughs> . ma mõtlen , huvitav , et väga tihti , kui sportlastel või inimestel , kes teevad sporti , on vigas , et siis tahetakse hästi kiiresti minna tagasi sellesse hetke , kus olid terve et mulle tundub , et sa tegid kõike by the book , et sa võtsid rahulikult , sa tegid , sa ei kiirustanud , et äh, see tundus vist toimivat äh, . jah , et kuna see opi taastumisaeg oli aasta aega , siis ma põhimõtteliselt , mul oli teadmine , et niikuinii järgmine hooaeg jääb vahele , et siis nagu , siis ei ole mõtet ju kiirustada mm , -hmm. et kuhu ma kiirustan , pigem korralikult ära taastuda sellest jah , et ei peaks kunagi mõtlema enam selle peale äh, . no sa , aga sa ei jätnud kindlasti trenni tegemata , mis sa tegid ? no igasuguseid , no üritasid teha võimalikult palju ilma kätt kasutamata , et meil oli üks siuke jõusaali treener , kes nagu tegi mulle siukseid kavasid ja ma , ma ise tunnen , et sel ajal , kui ma vigastatud olin , siis ma tegelikult arenesin päris palju just nagu jalgade poolest , et me tegime igasuguseid mingeid keharaskusega kükke ja no mingi mustmiljon asju , mis me tegime , et need trennid olid päris rasked , mis me tegime , niimoodi , et ma kätt üldse ei liigutanud mm . -hmm ja hiljem ilmselt tuli hakata siis ka ju sellega tegelema , et kuna aasta aega sa ei saa ühte kätt normaalselt kasutada , siis ju noh , see on tasakaalust väljas onju . et kuidas siis see protsess välja nägi , et nüüd nagu mõlemad käed oleks siis sarnaselt toonuses ja sarnase jõudlusega ? no see toonus tuli iseenesest ruttu tagasi , aga mis mul tuli sellest vigastusest oli see , et ma kandsin siukest käe , no siukest asja , mis nagu hoidis seda kätt nagu päris pikalt peal opi , mingi peaaegu kuus-seitse kuud ja siis ma just nagu tõkke , tõkkejooksus on see , et mul on nüüd parem käsi , vahepeal näeb välja nagu ikka veel oleks see lahas peal , et nagu parem käsi ei liigu nii , nagu ta peaks , et see vist on mingi lihas , lihasmällu jäi nii sisse selle asja kandmise ajal , et nagu tükk aega nagu pidin seda oma ajus nagu treener kogu aeg ütles , et liiguta oma paremat kätt ka , muidu mul parem käsi lihtsalt seisis , ma ise jooksin . kuule , aga , aga ma tahaks , ma tahaks uurida lihtsalt ajajoone mõttes , mis , mis aastal , tuletame meelde , mis aastal sul see op oli ? kaks tuhat kaheksateist . kaks tuhat kaheksateist , kas enne seda sa käisid , olid , olid Ameerikas ? ei , see enne seda ma olin Eestis ja siis ma läksin jah Ameerikasse ja siis kohe mingi esimene-teine kuu , kui ma seal olin , kohe tegin selle külanukiopi . ehk mm -hmm. siis opereeriti seal ? jah ja hiljem taastusid ka seal või tulid tagasi Eestisse taastuma ? ei , siis ma olin ka seal jah mm. , et neil on USA-s selle vigastusega hästi palju kogemust , sest see on siuke tegelikult pesapallivigastus , et see on , et väga paljudel pesapalluritel on see vigastus olnud . mingi hetk oli seal nagu siuke teema , et lapsevanemad nagu tahtsid enda , et nende lapsed nagu pooleks viskaks selle kõõlusse , sest et kui pärast , kui see op ära tehakse , siis see koht on nagu tugevam . <laughs> et ma olen siukseid asju ka kuulnud oot aga millest ikkagi või mitte nagu millest see tuli , aga kust tuli see mõte , et davai , et äh, Ameerikasse ? sest et äh, üldjuhul on nii , et okei okay, , meil on operatsioon Eestis on ju tegelikult äh, arstid on väga kõrgel tasemel äh, . miks Ameerikasse läksid ja kes sind sinna suunas üldse äh, ? tegelikult see , see otsus tuli nagu enne seda vigastust , et ma tegelikult proovisin Eestis ka ülikoolis käia , et ma õppisin IT-d Eestis vist kolm kuud , aga mul sai selle kolme kuuga nagu väga hästi selgeks , et et ma ei tea , kas ma suudan enna- , enda aega nii , nii hästi jaotada siin Eestis , et nagu , et nagu koolis läbi lüüa ja spordis ka läbi lüüa ja siis lihtsalt <kümm> otsustasin , et kuna seal nagu Georgi ülikoolis , kuhu ma läksin , et seal oli juba eestlasi ees ja seal oli nagu tee juba rajatud ja siis ma mõtlesin , et seal on lihtsam kombineerida sporti ja , ja haridust ja samal ajal nagu näeb natuke , natuke maailma ka , et see oli jah siuke , tol hetkel oli see nagu kindlasti raske valik , sest et ma iseloomult olen siuke tagasihoidlikum , aga nagu tundus siuke vajalik valik ja ega ma ei kahetse , et ma läksin . kus osariigis ja linnas olid äh, ? Georgia osariik ah, , Athens äh, äh, äh. , Athensi linn , see on seal Atlanta lähedal mm . -hmm. ja kuidas see protsess välja nägi , et äh, kuidas sa said sinna ? no minul oli õnneks selline nagu privileeg , et ma olin juba suhteliselt nagu hea kümnevõistluses ja kuna seal oli eestlasi ees ka , siis nagu see treener , kes seal oli Petros , tuli nagu ise minuga sellest rääkima , et mina ei pidanud ennast nagu pakkuma kuhugi . aga nagu... keegi tegi ikka mingi lingi ära kuskile , et keegi kuskil eestlastest ütles , et sa oled huvitatud või ta lihtsalt nägi sind kuskil ja ise kontaktis ? ei , ta vist nägi mind kuskil , ta isegi käis Eestis minuga nagu rääkimas , et me , ta lendas Eestisse , siis me rääkisime pool tundi kuskil hotelli lobis ja siis ta lendas tagasi . et jah , nagu tema , tema ikkagi kutsus mind sinna . ja siis said ka mingi stipendiumi ? jah , ja ei , täis stipendiumi ja , et mm -hmm. nagu kõik elamiskulud , söök ja kõik nagu on, olid kaetud ja natuke jäi üle ka , et nagu päris , päris hea situatsioon oli nagu siuke <kühim> . neljaks aastaks sai siukest lapsepõlve nagu natuke võib-olla pikendada ja nagu spordile mõelda , et ei mm -hmm. pidanud nagu hakkama mõtlema , et kuhu , kuhu tööle minna või midagi . ja mida sa õppisid seal ? ma õppisin majandust ma lihtsalt mõtlen , et mis on ühe USA ülikooli huvi võtta , ma ei tea , kümneid eestlasi endale sinna ülikooli ? ma täpselt ei tea , aga neil mingit raha nagu , kui nad võidavad selle üliõpilas nagu võistlused ära , siis mingite raha teemad ja no treener saab kindlasti mingi boonuse ja nagu nende huvides on jah nagu kõige parem meeskond kokku panna ja et lihtsalt Eestis juhtub olema palju häid kümnevõistlejaid , et sellepärast nad tulevad siia neid otsima . kas sa tooksid mõned sellised , ma ei tea , põhimõttelised erinevused , kui sa võrdled USA-s ja Eestis treenimist ? USA-s on selline , vähemalt ülikoolisüsteemis on selline põhimõtteliselt sihuke , kõik pannakse nagu ühe sablooni järgi , ma ei tea , kas see on õige sõna , on vist , et nagu kõik teevad sama asja põhimõtteliselt , sul on nagu hästi palju sportlasi , et seal nagu , kuna see tiim on hästi suur ja treenereid ei ole nii palju , siis nagu ma arvan , sportlaste individuaalsust nagu peetakse seal nagu vähem silmas natuke mm . -hmm. et see nagu , see ei ole nende viga , et neil lihtsalt on nii palju sportlasi , et Eestis pigem lähenetakse igale sportlasele nagu individuaalsemalt , ma arvan mm . -hmm hästi , aga kui sa räägiksid natuke rohkem üldse , kuidas sul täna treeningud välja näevad ja kui tihti sa seal ilmselt siis koos treeneriga mingeid selliseid muudatusi teed , et katsetate natukene ühte või teistsugust rütmi mm, ? no praegu , kuna ma olen nagu hooajaeelses faasis , siis on sihuke , sihuke lihtsalt viis korda nädalas nagu sihuke üke , üketrenn põhimõtteliselt , et mm -hmm. lihtsalt nagu siukest üldist füüsilist vormi tõsta ja siis on nagu jõusaali kah nagu neli-viis korda nädalas , et aga mitte siuke raske jõusaal lihtsalt , siuksed juurdeviivad liigud nagu harjutused , et nagu keha uuesti nagu liikuma saada . aga kui palju on seda näiteks , et sa tegeled oma nõrkade aladega , et palju sellest treeningu ajamahust sul sinna tähelepanu läheb või , või pigem on see , et tegeled just tugevate aladega , et sealt rohkem punkte saada ja nõrgad alad katsud kuidagi ära teha ? jah , et mitme mõistajatel on see aeg , on see kõige suurem ressurss , et nagu väga ei ole võimalik nagu , lihtsalt ei ole aega millegile väga palju rohkem ega vähem tähelepanu pöörata , et ikka , ikka on nii , et kõike nagu üritad läbi teha korra nädalas ja , ja noh , võib-olla teed mõned katsed rohkem nagu sellel alal , kus sa nagu oled raskustes või midagi ja kui mingi ala tuleb trennis kogu aeg välja , siis nagu ei ole teda mõtet väga palju teha ka , et noh , siis tuleb välja , siis on . Tehtud. aga kas sul enda jaoks on tehtud ikkagi mingi pingerida , et sa tead , et noh , sul potentsiaalselt nagu sellest või teisest või kolmandast alast võiks lähiajal kõige rohkem punkte või punkti nagu kasvu tulla , et kus sul kõige rohkem sihukest reservi on ? ei , ikka , ikka on tehtud jah , et nagu mina , ma olen enda jaoks välja mõelnud , et kuna ma olen pikk ja väga kiire ei ole , siis jooksualadel ma ilmselgelt nagu vastu ei saa teistele inimestele , et siis ma pean neist kaugele heitma , kaugemale heitma , et ma arvan jah , et heitealad ja tõukealad , et minul , mul Mm -hmm. kuidas te treeneriga kokku lepite neid asju , millele keskenduda , kas sina lähed , ütled , et näe , mul on tunnetus praegu selles alas hea , ma tahaks siia panna rohkem või tema pigem ütleb ? ma arvan , et see on selline , praeguse treeneriga , see on selline , ma arvan , et me mõistame üksteist nagu päris hästi , et ma arvan , et ta , ta , ta juba teab nagu , mis mul trennis nagu hästi välja tuleb ja ta näeb ka , et me , meil on olnud ka siukseid trenne , kus ma näiteks kaugusest teen ühe katta , ta ütleb , okei okay, , kaugus on hea , läheb , lähme järgmise asja juurde . et see on siuke äh, , iga päev on nagu erinev ja iga päev me nagu vaatame trennis , mis nagu parasjagu tuleb ja mis ei tule ja . lihtsalt ütle , kes su treener on ka äh, ? treener on mul Jeff Huntoon . ja su kogu siis sellise kergejõustikukarjääri jooksul , palju sul treenereid on vahetunud ? mul on olnud kokku viis treenerit . ja viimane treener , kui kaua on olnud ? Tšef ongi nüüd , viimane Tšef on olnud aasta aega . ja oled rahul koostööga ? väga rahul . mis sa tema käest õppinud oled ? ma arvan , et tema käest ma olengi õppinud kõige rohkem seda trenni ja puhkuse vahekorda . et ma arvan , et eelmiste treeneritega nende mentaliteet oli rohkem see , et rohkem trenni , paremad tulemused , aga nagu ma arvan , et Tšef on esimene treener , kes nagu on pannud mind mõistma , et tegelikult on see kvaliteet nagu seda kvaliteedi-kvantiteedi suhet , ma arvan , ma mõistan nüüd paremini , et ma arvan , et ta on , ta on selles nagu väga-väga hea , just aga, et . aga puhkusest rääkides äh, , kui palju sul on päeva , ööpäevas vaja unetunde selleks , et sa end kvaliteet välja puhkaks ja teine on siis äh, nii-öelda vaimupuhkuse osa , et mis sulle meeldib teha ka peale puhkust anda äh, ? une mõttes ma ei tea , nii palju kui tuleb , nii palju ma võtan , et ma ütlen ausalt , ma ei ole magamises nagu kõige osavam selles mõttes , et ma ei ole kunagi suutnud elus uinakuid teha näiteks mm . -hmm. et lasteaias ma ei teinud mitte kunagi uinakuid , et kui teised tegid lõuna uinakut , siis mina mängisin Legodega . ja siis , kui ma olin piisavalt vana , siis ma hakkasin lõunast koju minema , sest et ma ei suutnud teha uinakuid . aga ma ei tea , treeneri palvel oled ikkagi mõõtnud , et mõni inimene magab viis-kuus tundi ja on väga värs viis-kuus no, tundi ja värske olemine , ma ei tea , kui , kui tõsi see on , et see , kuskilt ikkagi see ressurss tuleb , ma arvan , et pigem jah sihtida sinna kaheksa kanti , nii vähe , nii palju kui võimalik mm . -hmm. aga see vaimupuhkuse pool , et lihtsalt vahepeal nagu peale puhkust anda , et mis sulle meeldib teha ? meeldibki näiteks discgolfi mängida ja mingit sarju vaadata ja mingeid , ma ei tea , arvutimänge mängida ja lihtsalt nagu pead nagu hoida , hoida eemal spordist mm . -hmm. et , et on mingi selline periood , kus sa lihtsalt ei tegele üldse kergejõustikuga , ei mõtle selle peale , oled natuke lülitad sellest ennast välja ? jah , ei praegu näiteks puhkus , mis ma olen puhanud siin peale MM-i , ma olen nagu , ma ei ole kergejõustikune , ma olen lihtsalt inimene , ma ei ole mõelnud üldse kergejõustiku peale . nii , inimene Karel , mis seriaalid sulle meeldivad ? seriaalid äh, , ma pean nüüd mõtlema mis see , <laughs> ei ole vaja pausi . kümme kolmteist . mis sa viimasena vaatasid ? kas ootad Netflixist või sa oled kuskilt mujalt ? viimasena ma vaatasin vist Witcherit , see oli Netflixis . see on päris hea . aga seal ei ole kaks viimast osa ei ole välja tulnud , nii et ma pean neid ootama me oleme siin , ma arvan , äärepeal , et kui me selle sarjale Pandora boksi avame , siis me . ei , aga teeme järgile, lahti . kolmkümmend minutit läheb sinna . ei no ärme räägi kolmkümmend minutit , aga teeme veel , sest et minul on praegu kriis , mul ei ole mitte midagi vaadata , ma olen kõike ära vaadanud hmm. . mu viimane hirm või viimane hull lugu oli siis , kui me vaatasime Elukaaslasega Blacklist'i , ma ei tea , kas keegi on vaadanud või . see on kümme hooaega ja lõpp oli juba niimoodi , et palun lihtsalt vaatame selle ära , et see sa saaks läbi , sellepärast et , ei ja pooleli vaata. ei kusjuures siit äh, episoodi mõte , et me võiks leida kellegi inimese , kes on selline nagu äh, sarivaataja , vaatab kõik asjad ära ja kes siis äh, annaks ka natukene soovitusi inimestele . ma tean , et Lauri Pedaja on siuke tüüp mm . -hmm. aga Lauri on meil juba podcast'is käinud , aga võib ta tagasi kutsuda no, . aga veel mingisuguseid soovitusi , mis sulle veel on meeldinud ? mis mulle veel on meeldinud , näiteks mulle meeldivad need kõik tavalised need sitcom'id , Ma olen ära , vaatan nagu sõbrad jess , ma näen . The Office , The Office on mul lemmik , seda ma olen mitu korda vaadanud . mis mulle meeldib Netflixis näiteks siuke oli nagu Altered Carbon . et see mulle väga meeldis , seda ma vaatasin , aga sellel vist enam uusi hooaega ei tehta kahjuks . et ümm, ma ei teagi , väga seinast seina on minu see vaatamismaitse lihtsalt , mis , mis parasjagu nagu huvitav tundub lihtsalt nagu ma ei tea isegi , kust see küsimus mulle tuli , kas sa oled oma elus pigem siuke nagu kindla peale mine- , mineja või sa võtad äh, siuke vend , kes võtab riske ? ma arvan , et ma tahan olla see , kes võtab riske , aga ma arvan , et ma olen kindla peale mineja kahjuks . et äh, mulle , mulle meeldib , kui on plaan paigas alati . mulle siuke vaba- , vabadus ja teadmatus mulle nagu ei , ei vist ei istu , et ma tahaks nagu teada kogu aeg , mis , mis tegema , mis toimuma hakkab . mis on viimane kõige suurem risk , mis sa võtnud oled ? ilmselt ongi äkki see treenerivahetus . sel , sel ajal , kui ma nagu USA-sse läksin , et see oli minu jaoks ka suur risk , sest et mõnes mõttes see oli loogiline minek , aga teises mõttes ma nagu inimesena väga sügavalt introvertne inimene , et ma nagu uued , uued keskkonnad on minu jaoks nagu keerulised , et neisse sulanduda , eriti , eriti nagu viis aastat tagasi , et siis ma olin nagu veel hullem , kui ma praegu olin . et see , ma arvan , oli minu jaoks nagu tol hetkel tundus nagu riskina ja väga suur , suure sammuna . miks hullem , miks sa sellist sõna kasutad ? jah , tegelikult ma ei tea , miks ma kasutan sellist sõna . see ei ole hullem , aga vot ma ei tea <laughs> . <laughs> sest et mina , minul on ka elus väga mitu introverti ja ma ütleks , et et see , et teil on raske näiteks ühes või teises keskkonnas harjuda , see ei tähenda , et see ei ole kuidagi nagu negatiivne , vaid mina ikkagi pigem ekstraverdina , minul näiteks teie peate väga palju õppida . et see ei ole üldse , ma ei tea , ma, ma , me tahtsime sind kaitsma hakata , <laughs> et see ei ole ju kuidagi miinus aga, ja... . aga räägi , räägi et ma tahtsin öelda et lihtsalt , et lihtsalt tolles hetkes on nagu , nagu keeruline , et nagu mingi hetk sa jah , kui sa uude keskkonda lähed , siis sa oled nagu siuke üksi natuke , et mingi hetk ongi nii , et mingi ekstravertne inimene tuleb ja põhimõtteliselt nagu võtab see omale , et nii , me oleme sõbrad nüüd , et ma arvan , et jah , et enamus minu sõprussuhted elus ongi niimoodi alganud , et keegi ekstravert tuleb ja ütleb nii , sa meeldid mulle <laughs> , nüüd me <ma> oleme sõbrad <laughs> . ja siis sa ütled , et nõus ? nõus , teeme ära ma tuleks veel korra selle treeneri vahetuse juurde . kas sa saaksid natukene jagada , et kuidas see treeneri vahetuse protsess välja näeb , et kas sa tunned mingi hetk , et on jõutud mingi piirini või treener annab ise märku , et noh , nüüd oleks aeg . ma ütleks , et mõnikord on see sihuke suhteliselt ilmselge , et lihtsalt nagu kas logistilistel või rahaistel või ükskõik mis põhjustel lihtsalt on vaja vahetada , aga mõni hetk on see , kus sa tunned , et nagu , et treenerina sa oled nagu välja kasvanud oma treenerist , et see on alati väga keeruline koht ja ma arvan , et mul on seda , võib-olla kui ma läksin USA-sse , siis nagu treener Jaani all ja, , et Jaan oli väga hea treener ja mulle väga meeldis , aga tollel hetkel ma nagu tundsin , et võib-olla mul oleks vaja mingit siukest nagu järgmise astme treenereid , kes on nagu juba tegelenud nagu , nagu maailmatasemel sportlastena , et sinna ka ise jõuda . et nüüd , kui ma praegu , tänasel päeval selle peale mõtlen , siis ma enam ei mõtle nii , ma arvan , et Jaan oli väga hea treener . aga ma mäletan , et tol hetkel ma mõtlesin natuke seda ka . palju teil treeneriga sellist metoodilist laadi diskussiooni on , et te arutate , sa küsid treenerilt , miks me teeme ühte või teist asja või , või mis me teeme poole aasta pärast näiteks v . või on see pigem seda laadi , et treeneril on plaan paigas ja siis ta ütleb sulle , et Karel , nüüd me teeme nii ja kahe kuu pärast me teeme naa . mina isiklikult nagu küsin vä näiteks Tšehhiga meie treeneri suhe ongi nii , et ma teen mingi katse ära ja siis ma lähen tema juurde , ma ütlen nii , mina arvasin , et ma tundsin seda , seda , seda . ja siis , kui ta nõustub , siis ta nõustub , ta ei ütle mitte midagi , ta ütleb jah , nii oli . ja kui ta nägi- , nägi midagi , mida mina ei tundnud , ei näinud , siis ta ütleb mulle , et mina , mulle meeldib väga olla selle protsessiga nagu ise , ise kaasas . ja kaasa mõelda kogu aeg , et sihuke lihtsalt nagu , et treener ütleb ja mina teen ja zombi olen ja aju nagu ööta, see mulle, see mulle ei tema elab USA-s India-Napolis lähedal seal Bloomingtoni linnas . nii , ja kui sa praegu hetkel treenid Eestis , siis kuidas see välja näeb praktiliselt ? Äh, ei , lihtsalt siis treener , no see , sealt tulebki see , et kuna ma ise analüüsin ka ennast hästi palju , siis ma arvan , et nagu mingid perioodid ma saan täitsa vabalt üksi trenni teha ja, ja see ei ole minu jaoks probleem et tema saadab kavad ja mina teen ja siis ma nagu üritan filmida nii palju kui võimalik ja , ja nagu , kui sa piisavalt palju seda sporti teed , siis sa juba tead ka , mida sa nagu , sa tead , kuna sa teed midagi õigesti ja midagi halvasti mm -hmm. . aga kas äh, sel- , sellist erinevust ei ole , et treener kõrval versus , et , et ise trenni , et ütleme , selline äh, soorituse äh, täiuslikkus ? treeneriga , treeneriga kipub nagu parem olema või , või on nagu motivatsioon suurem siis , kui keegi veel jälgib ? see , see võib-olla ongi üks miinus selle üksi tegemisega , et , et kui on nagu treener kõrval , siis on ju nagu , sa tahad , ma olen natuke ikka nagu mingi protsent , sa tahad ikka paremini teha , et treener midagi hästi ütleks , ütleks sulle , et tubli , hea töö ma tahtsin veel küsida selle ähm, praktiliselt , praktilise koha pealt , et sa ütlesid enne , et noh , et treenerite vahetus vahest võib ka eelarveliselt äh, olla üks põhjus , miks treenerid vahetatakse . kuidas , kuidas sinu treeneriga käib , kes talle maksab ? kas sa ise maksad talle äh, ? praegu maksab talle õnneks nagu see EOK mm . -hmm. nüüd , kui ma sain selle toetuse peale , aga enne seda , kuna mul seda EOK toetust ei olnud , siis ma põhimõtteliselt tegin temaga ka niisuguse diili , et ma annan sulle mingi protsendi oma auhinnarahadest , kui ma võidan . kas see on levinud , lahendus ? ma arvan küll ja , et see on suht levinud , et äh, mingi sihuke tule , tulemus , boonus on , ma arvan , päris enamustel nagu teenelitel sees ikka . aga on see siiamaani ka , et isegi kui EOK talle maksab , kas see , see , see protsent ikkagi tuleb talle ? no see aasta nagu kindlasti veel on , et aga järgmine aasta me ei ole sellest veel rääkinud , aga ma arvan ikka , et selles suhtes , et mina , mina ei oleks siin , kus ma olen , ilma oma treenerita , nii et mul ei ole probleemi nagu teda tasustada nagu nii , nagu ta väärib , et ta on väga hea treener ja ta pühendab enda ajast nagu meeletu koguse minu peale . et ja alguses ta oli nagu nõus seda tasuta tegema , nii et miks, miks mitte . aga sellise kaliibriga treener nagu tema on kas , kas mitu sportlast tal on mit, , mitut inimest ta sellise, sellise nagu tähelepanuga jälgib ? praegu ta oli päris pikalt , ta oli Kanada koondise juures , aga nüüd ta nagu võttis nagu nii-öelda treeneri tööst nagu sammu tagasi ja nüüd ta on õppejõud seal mm -hmm. ülikooli juures , aga no ilmselt siis ei suutnud nagu päris loobuda , et praegu tal on kolm sportlast , on mina , siis on Niina , seitsmevõistleja ja siis on üks kõrgushüppaja , üks Kanada kõrgushüppaja et kõik me oleme nagu päris , päris heal tasemel . aga kui , kui palju te siis päriselt üldse koos saate trenni teha ja et kas sina käid siis pigem USA-s või tema tuleb siia ? ei , mina , tema jah , ta nagu oma töö kõrvalt , kõrvalt ei saa nagu tulla siia , et mina , mina olen USA-s põhiliselt . et kuna kõik võistlused on Euroopas , siis nagu enne võistlusi ongi sihuke keeruline koht , et ma pean nagu tagasi tulema ja ajavahega nagu harjuma mm -hmm. ja siis , aga tema nagu ei saa tulla , sest tal on töö ja siis ta tuleb, nagu, aga kui palju sa oma ajast USA-s võidad ? eelmine aasta olin kogu aeg USA-s ainult nagu kuu aega , mul oli suvel kolm võistlust siis kuu aega enne igat võistlust tulin nagu Eestisse . et sa põhimõtteliselt ikkagi elad , elad rohkem seal ja käid aeg-ajalt siin siis et... ? jah , põhimõtteliselt küll jah . ja, ja , ja kus sa seal elad ? seal ma elangi , seal Bloomingtoni linnas <laughs> , Indiana osariigis . ja sellega sa elad ära kenasti , sul ei ole nagu , ei ole probleemi sportlasena ? ei . aga kui me juba tulime selle raha teema äraelamise juurde , siis kuidas te tunnete , kuidas Eesti sportlastel läheb selles otsas , et kui sa oled professionaalne sportlane , kui lihtne on saada rahastust ja , ja kui, kui nagu hästi võimalik , siis tänu sellele ka ära elada . Eestis vist on nagu keerulisem sellega , et Eesti kahjuks on , turg on nagu väike , et et kui sa teed nagu eestikeelsele meediale eestikeelset reklaami , siis siin on , sa ka reklaamid miljonile inimesele , et see on nagu turg on väike , nii et ma arvan , et Eestis on see nagu keeruline . et mujal maailmas kindlasti on neid võimalusi nagu tunduvalt rohkem sportlastel . kas sa võid ka jagada näiteks sinu puhul , et kuidas sul see eelarve jaotub , et palju sul on siis , ma ei tea , lähedased või enda , enda osalus ja palju on sponsorid ja palju on siis EOK , noh , mingid proportsioonid ? no , la- , nagu igapäevaseks elamiseks nagu selle katab ära ikka see EOK palk põhiliselt , aga et kui sa tahad jah nagu laagrites käia niimoodi , et siis nagu tuleb ikkagi natuke juurde küsida või kuskilt nagu leida tuge ka mm . -hmm. Mm -hmm. ja kust sa seda leiad ? no vanemad on mind palju toetanud ja näiteks Tartus on Einar Seli on mind nagu päris pikalt toetanud , et isegi kui mul need kõik vigastused olid , siis ta toetas ka mind , nii et et mõni mõni siuke hea sponsor on tekkinud aja jooksul , kellele ma olen väga tänulik kui suur see tiim on ? sul on treener ? tiim on väike , väga väike on , et treener , mina ja siis on põhimõtteliselt see füsioo , kellega ma tol hetkel töötan mm . -hmm. et äh, tiim on väike , aga töötab hästi . Füsiol tol hetkel , ehk siis füsiol vahetub , nagu ma aru saan , ei ole üks kindel ? no USA-s , USA-s mul on üks , üks Poola , Poola naisterahvas , kelle juures ma käin ja mm -hmm. Eestis ma käin nagu Eesti , Eesti juures , et selles mõttes nagu , kus ma parasjagu olen , see füsioo kui oluline üldse see füsioroll või füsioteraapia roll sportlase , eriti siis ütleme kergejõustik , kui sportlase karjääri juures on , et kui , kui tihti seda ka kokku puutud ? oi , see on <kühim> , ma arvan , et see on väga tähtis , et , et sul nagu töövahend on su , su keha ju , et seda peab nagu , seda peab hooldama , et kõik lihased , kõik need , et sa võid teha ise näha meeletult vaeva , teha soojendusi , rõdestusi , aga mingi hetk nagu on vaja väljaspoolt abi , et <kõh> ma arvan , et füsi- , füsioteraapide , füsioteraapide roll on väga suur . aga kas see , ütleme praktiliselt , kas see näeb siis välja selliselt , et iga kord , kui trenn lõpeb , sa lähed , käibad siis ema lauale ja siis lähed söögid ja kõik muu ülejäänud päeva ? ei , mitte just iga päev , aga nagu , nagu näiteks ongi nii , et iga kolme päeva tagant siis on jälle nagu lihased on võib-olla natuke pinges jälle on natuke nagu trenni saanud teha , et siis füsioterapeut nagu jälle lõdvestab ära , et siis nagu teeb siukse reset'i kerge . aga palju seal sedalaadi koostööd või tagasisidet on , et füsioterapeut ütleb sulle , et kuule , et ma näen , et sul on siin nagu mingi pinge või on oht sihukeseks ülekoormuse traumaks , et siis annab sulle või treenerile tagasisidet , et, et kuulge sõbrad , et nüüd tuleks sellega siis tegeleda . jah , ei seda <shrimums> , seda on ka palju jah , et, et , et tegelikult ju nemad tunnevad nagu kõige paremini ja ma arvan , et seda tagasisidet on nagu kindlasti vaja . et tuleb nagu ennetavalt tegutseda , enamasti , et tagajärgi ravida on nagu alati hullem . kas sa oled see tiim Estonias ka ja, ? jah , praegu olen . kui palju sa sealt oled abi , kasu , toetust saanud ? no praegu ma olen jälle selle B-kategooria peal , aga mingi hetk eelmine aasta ma ei olnud ühegi kategooria peal . et no siis tuli nagu teiste vahenditega hakkama saada . aga üks asi on siis nagu rahaline , aga ma mõtlen , võib-olla sellist , sest ma tean , et nad korraldavad erinevaid kursusi , koolitusi , aitavad , ma ei tea , spordipsühholoogidega . ei , seal ma ei käi . ei ole käinud jah , et . aga räägi natuke , sa muigad selle peale , et mis see sisuline pool seal on ? ei , ongi nagu , nagu öeldi , et siuksed teised asjad ka , et ma neid ressursse võib-olla ei oleks nii , ei ole nii palju kasutanud , kui ma peaks kasutama et see , seal on ka mingi osa sellest on nagu tasuta füsioterapeudi juures käik , et seda poolt ma olen kasutanud , aga just need spordipsühholoogid ja seminarid ja mis iganes , et nendega kindlasti peaks , peaks rohkem osalema neil . peaks rohkem või , või siis teistpidi ka , et ka tunned , et äkki ei ole nii palju sinu jaoks ? nojah , ei ole minu jaoks , aga , aga peaks ikka <laughs> kuule , aga , aga sa , ma korra , ma tahan selle sponsorite juurde veel tagasi tulla , et sul on paar siis sellist isiklikku sponsorit . aga sul ei ole suuri nime sponsoreid . miks , miks see niimoodi on eh, ? lihtsalt võib-olla ei ole olnud tulemusi ka nagu väga , et võib-olla küsida no, . nagu praegu ju on . no nüüd on jah , eks ma nüüd proovin rohkem küsida <laughs> . aga jah , ma ei oskagi öelda , miks see nii on . aga kuidas see küsimine käib , kas noh , ma saan aru , et sul ei ole manager'i ? mul ei ole jah e, , no Eestis käib see niimoodi , et ega pakkuma sulle ei tulda , et sa pead ise ise nagu peadki küsima ja ma arvan , et väga palju öeldakse sulle ei ja võib-olla hästi läheb siis mõnest kohast öeldakse jah ka . aga miks sa ei ole võtnud endale manager'i , sest tegelikult on ju , ma ei tea okay, , tuletage mu meelde Kadri , Kadri . Kalas. Kallas mm -hmm. ja tema ju manageerib väga palju Eesti sportlasi . ma ei ole , ma arvan , ma ei ole lihtsalt tundnud , et manageril oleks minu juures nagu piisavalt tööd teha . et nagu manageri ülesanne on ka nagu võistlustele sportlasi nagu saada ja niimoodi , aga mitme võistlejana ma teen kolm võistlust aastas ja nagu need võistlused on väga kindlad võistlused , kuhu nagu kutsutakse , et et seal nagu selle , see osa manageri tööst kaoks minu puhul täiesti ära , et tööks oleks ainult siis nagu olekski mingi sponsorite leidmine , aga , aga ma ei tea , jah , olen nagu , me oleme nagu ise hakkama saanud . aga oleksid sa valmis olema rohkem kui sportlane , sest et ma ei tea , kas te olete vaadanud Netflixi soovitus äh, , Beckami uus äh, see Netflixi seri, sari , kust nad räägivad , tegelikult räägib väga palju sellest maailmast seal spordi kõrval äh, . nagu mis mõttes , et mingi ? Enda kui brändi ehitamisest siis , et noh , ega kui me vaatame edukaid sportlaseid , siis need kõige edukamad on ikkagi need , kes on suutnud endast brändi luua ja siis hiljem , kui ka sportlaskarjäär lõpeb , onju , siis see aitab neid ka edasises elus . ja , eks ma olen kindlasti mõelnud selle peale , et ma ei tea , jääme vastu , peaks , peaks tegelema sellega rohkem , kui ma olen tegelenud ma küsin siia mõtteharjutuseks vahepeal hoopis täitsa teistsuguse küsimuse , et äh, sinu selline subjektiivne hinnang , kui heal tasemel äh, on täna Eesti kergejõustik äh, võrreldes muu maailma tasemega ? ma arvan , et äh, , ma arvan , et päris nagu , päris hea on , sest et äh, nagu kui me võrdleme ennast ikkagi muu maailmaga ja kui palju meil on nagu kui palju meil on üldse nagu seda ressurssi nagu toorest ressurssi ehk inimesi , siis meil on miljon inimest , siis on nagu raske on võrrelda ennast riikidega , kus on kolmsada miljonit inimest , et neil on lihtsalt sõna otseses mõttes , neil on nagu ressurssi rohkem mm . -hmm. aga olen... ma ei , ma ei tea , palju sa sellega ise kokku puutud , aga näed sa seda , et noori tuleb peale ja noortel on huvi selle ala vastu ? noh , ma ei ole Eestis nii palju , et näha , aga , aga praegu isegi praegu on ju paar nagu päris head noort tegijat , et nagu mm -hmm eks see , see käibki nagu lainetena , et mõni aasta on nagu vaikus ja siis nagu jälle tuleb mingi kolm-neli korraga , et ma usun , et kergejõustik nagu on muutumas jälle nagu natuke populaarsemaks , kui ta siin vahepeal oli . et selline mõõnapööro ta hakkab läbi saama , pigem tõusuteed jah ? ma , ma usun küll jah . Hendrik , kas sa tahad veel spordi või , või , või selle kohta midagi küsida ? mul on üks selline , ma arvan , isegi üks kõige olulisemaid küsimusi , et kas sa oled enda jaoks ka defineerinud selle , et kus sa tahad oma spordiga jõuda ? kuhu ma tahan spordiga jõuda ? et on see hästi konkreetne olümpiakuld või , või on see kuidagi nagu sihuke laiapinnalisem , et , et kuidas see teekond on ja mis selline nagu ülim eesmärk võiks olla ? ma arvan , et kui ma lõpetan oma karjääri ära , siis ma tahaks tunda , et see , et ma nagu kasutasin oma aega hästi , et ma ei tea , mis , mis see peaks olema minu jaoks , kas see on olümpiakuld või kui ma praegu täna lõpetaks karjääri ja kas ma oleks rahul sellega , mis ma teinud olen mm . -hmm. et ma lihtsalt tahaks tunda , et ma ei ole raiskanud kümme aastat oma elust , võib-olla . okei okay, , et sa, sa ei ole enda jaoks õnnestunud seda , et noh , näiteks seesama olümpiakuld , et , et, et see on minu ülim eesmärk , et , et noh , ma igal juhul tahaks selle kätte saada , et sa pigem vaatad , kuidas siis noh , annad endast maksimumi , va ja ma arvan , et seda on nagu praegu hetkes nagu jah raske hinnata , millega ma viie aasta pärast nagu rahul oleks , et mm -hmm. ma arvan , et nagu pärast võib-olla natuke objektiivsemalt nagu hiljem tagasi vaadata on võib-olla nagu lihtsam sellele asjale . aga kui sa hindad praegult sellist rahvusvahelist konkurentsi sinu alal , siis mis sa arvad , mis sellised sinu ja üldse Eesti kümnevõistlejate šansutena on siin , ma ei tea , lähema nelja-viie aasta jooksul ? ma arvan , et meil on head šansid , et nagu see tulemus , mis ma seal nagu tegin MM-il , et sellega ju tegelikult oleks võitnud medali igal aastal , ainult see aasta mm -hmm. ei võitnud , et et kui nagu me teeme stabiilselt , nagu saame natuke paremaks , teeme sinnakanti tulemusi kogu aeg , siis mingeidki ikka nagu , mingeid tuleb , tuleb see edu ka sellega . kui noor olid äh, , elasid ka kergejõustikule kaasa ? ikka . Erki Noolele ? ikka . lahe ma tahaks võib-olla küsida sellise küsimuse , et kui sa vaatad ennast natuke kaugemalt , et või nagu kuskilt ülevalt poolt , et mis sa arvad , et mis on need oskused või omadsed sinus , mida teised inimesed hindavad ähm, ? kui me räägime spordist , siis ma arvan , et ongi sihuke äh, rutiinitalus või nagu ma ei tea , sihuke töö , töötahe äkki ma loodan , ma ei tea . aga spordist väljas , väljapool ? ma arvan , et inimesena , ma arvan , et võib-olla see , et noh , ma ise ei tule sinuga ilmselt kunagi rääkima oma iseloomu tõttu , aga ma arvan , et kui keegi minuga rääkima tuleb , siis ma arvan , et ma üritan alati nagu kuulata ja nagu kuulata nii , et teine inimene saab aru , et ma kuulan , et ma , ma loodan , et inimesed arvavad seda , ma ei tea , ma ise üritan vähemalt olla selline sa oled mitu korda siin enda seda introvertsust välja toonud , ma küsin sellise küsimuse ka , et kas see on pannud sind mingisse sellisesse naljakasse või huvitavasse olukorda ähm... ? ikka ah, , ükskord ma mäletan , kui ma olin seal USA ülikoolis juba , siis mul olid neli toakaaslast või kolm toakaaslast ja siis ma mäletan , et ma kuulsin ükskord , kui ta rääkis , see üks toakaas rääkis telefoniga , rääkis oma sõbraga ja rääkis oma toakaaslast ja ütles , et Aa, need kaks on nagu päris ägedad ja siis see üks vend , see vend ei räägi <laughs> . et seda ma mäletan tõesti . et siis tundsid ennast ära jah ? jah , ma, ma mõtlesin jah , et kes see , kes see äge vend on , kes ei räägi . ei , ma tundsin ära ennast jah . ja kuidas sa , kuidas sa siis seda enda sees , mis siis toimus ? midagi ei toimunud , mõtlesin , et ma ei, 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 ei räägi jah , et selline ma olen , pole midagi teha . kui palju sa ennast väljaspool sporti analüüsid ? kas on mingid küsimused , mida sa endale esitad aeg-ajalt ? ma arvan , et küsimus , mida ma viimasel ajal olen võib-olla rohkem mõelnud , on see , et välja mõelda , mida mina nagu üldse elult , ma arvan , tahan . et äh, mul on olnud see terve elu , et nagu kui ma gümnaasiumi ära lõpetasin , siis ma valisin IT sellepärast , et see oli praktiline ja siis ma peale seda valisin majanduse , sest see tundus praktiline , et ma ei ole nagu , ma arvan , ma ei ole siiamaani enda jaoks nagu välja mõelnud , mida ma nagu elult tahan , et sport on nagu sport on mingisugune faas minu elust ja peale seda on veel vaja viiskümmend aastat nagu eksisteerida siin ilmas , et ma ei ole veel , ma arvan , et ma olen nagu üritanud viimasel ajal just välja mõelda , mida ma nagu tahan elult võib-olla . oled äh, selle mõttekäiguga ka jõudnud kuhugi äh, ? mõte käib igal pool , et midagi konkreetset ei ole , et aga ma arvan , et võib-olla , võib-olla natuke lähemal olen sellele tõele võib-olla siis üks selline mõte minu poolt , et äh, kui seda mõtet mõelda selliselt , et see , see ei pea olema mingi sihtkoht , kuhu sa selle mõttega jõuad , vaid see on mingi selline ütleme jada või ajajoon , et ja see lihtsalt ajakäigus kujuneb , et siis on võib-olla lihtsam sellega tegeleda . ent kui kohe mõelda välja , et mis viiekümne aasta pärast saab , siis see tundub päris hevi . aga kui mõelda seda , et aga , et mis poole aasta pärast võiks parem olla , siis see on juba natuke lihtsam . jah , ei , eks ma ma olen nagu annan endale mõista ka , et ma ei saa enda elu välja planeerida kuni surmani , aga nagu siuke mingisugune suurem mõte või point nagu võiks , võiks juba olla välja mõeldud . aga no eks see elu on ettearvamatu ja küll ta küll ta ise ära otsustab , mis saab . mu arust see ongi tegelikult kõige ägedam , et elu ongi ettearvamatu ja, ja. tegelikult kunagi ei tea , mis lõpuni kunagi ei tea , mis saab , see teebki asja põnevaks siit üks veel selline , üks promptküsimus , et kui sa saaksid saata kõigile inimestele maailmas SMS-i , siis mis seal kirjas oleks ? vaata , selle peale ma ka mõtlesin <laughs> . <laughs> ma alguses mõtlesin , et ma teen mingi igava asja ja ütlen tere . aga ei , see oleks mõttetu mm, . võiks olla midagi siuke , siukest , mis ajaks nagu kõik segadusse nee. . nii . näiteks aga kui tahaks kõike segadusse ajada , kirjutaks , et tere maa . jah . tere maa või ? jah , kirjutaks näiteks , et näiteks , kas me homme saame ikka veel kell kaheksa kokku . ja siis kõik on segaduses , kõik mõtlevad , mis ma nüüd ära unustasin . ma arvan , et see oleks parem . see oleks hea jah, jah. . või siis saate mingi sihuke , sihuke tähtis asi , mida kõik peavad kuulma , näiteks et ananass ei käi pitsa peale või . Oh! voo , ei , mida ? mida <laughs> ? järgmine Pandora laegas . see , don't get me started . et see on Sandra parimaid asju , käib , ma... absoluutselt käib <laughs> . ma pigem eelistaks sellist klassikalisemat pitsat , hea tomatikaste ja mozzarella . Märt , käib või ei käi ? sobib ikka , kaks-kaks kuule , ma lähen kiiresti selle teema pealt ära , enne me siit tülli lähme , ma lähen fänniküsimuste juurde . ma alustan sellest , et Henri on kirjutanud lihtsalt tšämp . Henri , see on Henri Loose , ma arvan . absoluutselt <laughs> . siis äh, Karolin tahab teada , mis on sinu lemmik cheat meal äh, ? jäätis , ma arvan , et ma võin jäätist süüa väga palju okei okay, , nüüd me juba sõbronname jälle . vaikselt mm -hmm. sõbronname jälle <laughs> . lõhkusime selle ära , nüüd tuleb tagasi <laughs> . siis Kaisa tahab teada äh, . oota , see on väga huvitav , see küsimus on pooleli jäänud . absoluutselt iga kord , kui ma vaatan kümnevõistlust , mõtlen sellele , kuidas te jagate alade treeningud , jagas Ig väga huvitav , see Kaisa saade , ole hea , see küsimus Karelile eraldi . äkki see oli seotud sellesama teemaga , et mida me siin korraga lahkasime ka , et kas mingitele aladele pöörd rohkem tähelepanu ja kuidas see nädalarütm . Mm -hmm. aga, sa et... <laughs> aga Reili tahab teada , et kuidas soovitad teismelistel hoida moti kui muu elu ja nii edasi , püüab mujale . Suunata. ma arvan , et kõigepealt tuleb endalt küsida , et kas see on halb asi , et su elu suunab sind mujale . et elu võib-olla suunab sind põhjusega mujale , et öö, muidu mina , minule meeldib kergejõustik ja ma võin kõigile rääkida , kui tore see on , aga ilmselgelt see ei ole kõigile . et kui , kui elu suunab mujale , siis ega elu , elu teab kõige paremini selles mõttes , et, et võib-olla , võib-olla tasub mõelda , äkki see mujal ongi , ongi see , kus sa pead olema see on üks väga hea mõte mm . -hmm. aga meid ka vaikselt siin elu ja kell suunavad mujale , aga meil on viimane siis segment , soovituste nurk mm. . nii ma alustan , üks life hack , mida iga inimene peaks teadma . pean jälle mõtlema ähm. ? Ah, ma mõtlesin välja no. , see on toitumisega seotud , on see , et kui sa asendad hapukoore , asendad selle Kreeka jogurtiga maitsestamat , maitsestamata Kreeka jogurtiga , siis see on täpselt sama maitsega , aga palju tervislikum . see on küll huvitav . aga üks hetk , midagi iga inimene võiks kogeda ? selle ma võib-olla seoks spordiga jälle , et mis minule meeldib spordi juures ongi see , et kui sa teed mingi eriti rõveda trenni ära ja nagu eriti vastiku trenni ja siis sul nagu see see esimene rõve tunne läheb üle ära ja sa nagu enam ei taha oksendada ja siis tuleb see , siis tuleb see rahul , rahulolu tunne . et see , ma arvan , et see on väga hea tunne , et seda , seda , ma ei tea , et mulle see tunne meeldib . inimesed , kes te MyFitnessis pingutate , siis teadki , et see revetunne läheb üle . kusjuures mina mäletan , kui ma triatloni veel tegin , siis Marko , minu treener Marko Albert olen , pani mulle ujumisse sisse alati neid äh, delfiini ja siis ma vihkasin seda ja siis iga kord , kui see , kui ta , ma vaatasin seda uut treeninggraafikut , siis ta oli mulle sinna taha pannud , kannata ära , see teeb tugevamaks . see oli alati siuksed väga armsad tervitused , nii et tõesti , kannatame ära , see teeb tugevamaks . ja viimane soovitused , mis võiks olla üks spordiala , mida iga inimene peaks oma elus proovima ? kümnevõistlus <laughs> . Easy Breezy on ju , lihtsalt yeah, kümme asja on ju võib-olla siis , ma ei tea jah , näiteks see disc golf , mis ma enne mainisin , et ma arvan , et liikum- , liikumine , liikumine on hea ja disc golf on väga lihtne nagu viis , kuidas seda , kuidas samme sisse saada , et sa kõnnid ühe raja läbi ja sul on kümme tuhat sammu nagu täiesti märkamatult tunda , et ma arvan , et see nagu tavainimesele ja üldse kõigile inimestele , ma arvan , et see on siuke hea soovitus ehk siis äh, discgolf , minge proovige ja kes julgeb , siis kümnevõistlust yeah. ja ka teivashüpet yeah. . aitäh sulle , Karel , väga põnev vestlus oli väga huvitavatel teemadel . ja mulle kõige rohkem meeldib muidugi see toitumise plokk ja see Kreeka jogurtisoovitus on ka väga-väga-väga <laughs> asjakohane yeah. . väga lahe , minu poolt ka suur aitäh , ma loodan , et siis sponsorid nüüd hakkavad jooksma murdu <laughs> ja Adidas , Adidas , ta on , on uskumatu , et ma seda praegu ütlesin , mina siiamaani ei suuda veel Adidast endale selga panna . It has been a while , aga siiamaani , sest mina olen Nike tüdruk ah, . ma olen okay. full Nike tüdruk , ma olen olnud väikesest peale ja ikka veel ei suuda seda Adidast panna endale selga . arvad , et see muutub mingi hetk ? ma ei tea , ma küll näen , et neil on väga ilusad tooted , aga no raske on , ma olen ikka nii , no ei saa aga noh , kõik , mis minust üle jääb , kõik Kadidas võib minna <laughs> sulle , Karel , nii et <laughs> . kuule , aga selge , tõesti suur aitäh , et sa tulid ja aitäh kõigile vaatajatele-kuulajatele , et tulite meiega ja järgmise korrani .